Musulmanu na'in-ualu husi nasaun Pakistaun tama Timor-Leste ho objetivu haklaken Al-Quran. Prezidente Komunidade Musulmanu iha Timor-Leste, Arif Abdullah Sagran, rejeita informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál katak Pakistaun na'in-ualu ne'ebé tama mai ne'e hanesan terrorista no konsidera informasaun ne'e hoax. Kuarta-feira semana ne'e, Prezidente Musulmanu iha Timor-Leste ne'e hasoru malu ho Vise-Ministru Interiór António Armindo, hodi ko'alia kona-ba vizita musulmanu na'in-ualu husi Pakistaun ne'ebé tama mai Timor-Leste ne'e. Arif Abdullah Sagran klarifika, sira na'in-ualu ne'e la'ós de'it husi Pakistaun, maibé mós husi Malázia, Indonézia, Oman, no sira-ne'e mai ho grupu ida hanaran Jamaah Tabligh, no molok grupu ne'e halo vizita mai Timor-Leste, sira hato'o uluk karta mai governu Timor-Leste. Sin, ita hatene katak husi horisehik kedas ita rona informasaun ida ke la loos espalla ita-nia komunidade nia laran, informasaun hoax ida, katak ema Pakistan na'in-ualu mai iha ne'e hanesan terrorista. Ne'e ida ke la loos. Sira fulan ida antes mai iha ne'e, hato'o ona informasaun mai ami, ami mós hato'o ona pedidu formál mai iha Vise-Ministru Interiór, hetan ona despaxu, iha fulan ida antes. Ami halo koordenasaun di'ak ho sira imigrasaun, até loron horisehik ne'ebé loron sira to'o iha Dili, sira tama ho di'ak. Ha'u hanoin buat ne'e hoax de'it ne'ebé sira ema ida rua be la gosta ita Timor ne'e. Ne'e parte ida hanesan ita halo promosaun kona-ba umanidade, fraternity, ne'ebé ita-nia prezidente sempre halo kampaña. Ita hatudu katak iha Timor-Leste, komunidade musulmanu, komunidade ida ke ki'ik, ne'ebé moris ho hakmatek, la iha problema, moris ho di'ak, ita Timor, ita Muslim Timor ho Katolik Timor, iha relasaun ida ke di'ak tebes. Ne'e mak ita promosaun ida be ita atu hatudu ba iha mundu internasionál katak nunka iha problema relijiaun iha Timor-Leste. Terus terang, ba ha'u pesoál, ha'u kecewa tebes, pihak ida rua mak atu aproveita isu agama ba sira-nia interese grupu ida rua. Ne'e buat ida ke la loos. Timor-Leste nunka iha ida-ne'e iha ita-nia rai. Enkuantu Vise-Ministru Interiór António Armindo haktuir, pedidu ne'ebé parte imigrasaun simu husi Prezidente Komunidade Musulmanu iha Timor-Leste kona-ba grupu ne'e mai vizita Timor iha loron 16 fulan Maiu tinan ne'e. No hafoin ne'e, hetan kedas pedidu formál tanba tuir deklarasaun husi Arif Abdullah, katak grupu ne'e mai hakarak hala'o atividade Islam nian. Ministériu Interiór rasik ho imigrasaun mós, ita halo koordenasaun ho Embaixada Indonézia, kontaktu embaixadór Pak Okto, adidu Polri, husu sira-nia hanoin kona-ba ida-ne'e, no fim sira dehan, ba sira ne'e la alerta, la hetan alerta ou informasaun ruma sobre ida-ne'e, katak sira-ne'e ema terrorista ka la'ós terrorista. Portantu, ema temi dehan terrorista ne'e provokasaun, ID falsu sira iha média sosiál. Balu ha'u haree até pasa informasaun ba grupu servisu sekreta sira-nian, para ko'alia kona-ba ida-ne'e, mas naturalmente ema sira-ne'e mai tanba iha pedidu ofisiál husi sira-nia prezidente rasik. I prezidente rasik ohin mai iha ne'e deklara katak sira 100% tau matan ba sira, i asegura sira para haree atividade sira ne'ebé mak sira halo durante ne'e, sei akompaña, i durante sira-nia atividade atu ba munisípiu sira, sei informa mós ba polísia, ba seguransa sira, para tau matan ba sira, i ita mós orienta ona ba komandu para kontinua observa sira-nia movimentu iha ne'e, naturalmente ita lakohi atu halo. Portantu, grupu ne'e daudaun ne'e iha ona Fatuhada Dili, no sei hala'o vizita ba munisípiu Baucau, Lautém, Manufahi, hodi haklaken Al-Quran. Entretantu, grupu ne'e sei hela iha Timor-Leste durante semana tolu, hafoin ne'e sira bele fila fali ba sira-nia rain. Reportajen Selviana Kait, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.